Вӗрентӳ учрежденийӗсене Раҫҫей шайӗнче хаклаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫне 55 кӑтартупа тишкереҫҫӗ. Чӑваш Ен ку тупӑшура 14-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Атӑлҫири регионсене илсен виҫҫӗмӗш вырӑнта. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Вӗрентӳри кӑтарту савӑнтарать, анчах шуррипе юнашар хури тӑрать. Япӑх кӑтартуллӑ шкулсем те пур-ха. Хӑшӗсем ҫулсерен кайрисен йышӗнче. Вӑл шутра Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫшер пӗлӳ ҫурчӗ. Хуласенчи шкулсем япӑх кӑтартупа палӑрни Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Олег Николаева та кӑмӑлсӑрлантарчӗ. Пӗр-пӗр районти ялти шкул-тӑк ӑнланма пулатчӗ-ха. Анчах тӗп хулари тата Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсем тӗлӗшпе ҫакна тӳрре кӑларма ҫук. Эппин, вӗсем ытти мӗн пур шкул ҫитӗнӗвӗсемпе лӑпланса пурӑнаҫҫӗ, тесе ку ыйтупа малалла ӗҫлессине каларӗ вӑл. Ларура савӑнӑҫлӑ хыпарпа та паллаштарчӗҫ. Раҫҫейри пӗчӗк тата историшӗн пӗлтерӗшлӗ ял-хулана хӑтлӑлатмалли ҫинчен калакан конкурсра Чӑваш Енри виҫӗ хула ҫӗнтернӗ. Ҫӗмӗрлере парка хӑтлӑлас ӗҫе малалла тӑсӗҫ. Тепӗр хула – Улатӑр. Кунта чылай вӑхӑт тивӗҫлӗ ӗҫсене туман. Ҫак унта пурнӑҫлакан иккӗмӗш проект пулӗ. Ҫавна май хула тата илемленӗ. Ытти программӑна та пурнӑҫланӑ май Улатӑра ҫывӑх ҫулсенче палӑрмаллах хӑтлӑланмаллине каларӗ Олег Алексеевич. Виҫҫӗмӗш проект Ҫӗнӗ Шупашкарпа ҫыхӑннӑ. Унта тӗкӗр ҫӑраҫҫи ҫӗнелсе хитреленмелле. Республикӑри хуласем конкурса хутшӑнса ҫӗнсе илнӗ укҫа 277 миллиона яхӑн тенкӗпе танлашать. Ҫав шутра 106 миллион тенкӗ Ҫӗнӗ Шупашкарӑн. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова.